Yumuta chatorim s'assemblae. Yumuta chatorim s'assemblae. Yumuta chatorim s'assemblae. Me balo me tako di nyale pada ne pata obia kada bukara ko kabara problema ba tako di dio di pasara loto ina ne mata mi pikir grong mi pikir pusi mi pikir liba mi pikir lokto mi pikir samana e balo di inio bikis masara loto na la respeki na sakapasi Branza respecti ko bi wasa even ja. Ik ben met een dag genoveerd. Obja mag genoveerd. Katasi Obja vandaag is, als ik het goed heb, 23 februari 2025. Ja, ik heb het goed. Ja, mensen. Ik ben Becky. Ik ben allemaal een boon audio, een boon day, een boon net, een boon bakana po ode. Tire na program akovo na wisani tire wotak sere familie abi problema. Sere problema de infamilie zo'n te mensen. Wat ik door me alles met een pena kondre wan bigi ori dape
committee para koronini keri sa maka boven bloko ponda sipalwini. Drie tabetje, lange tabetje. Goeie kondre, alle de president nationaal kondre en mobo voor para committee. Ja, vanweg committee Lady Dorp, committee Pombuiten, Vredesopweg, van Kaloweg, Livornosteek, Wintiwai, alle president pesa minokari en binnenstad Paramado, odi les peki krijgen naar Saka. Vast mensen. En iedereen daar zo in Frans groet ik ook. Sirin, Veronica, Anga, Renalo, alles malape, me barulape. En ik groet iedereen hier zo in New Jersey, ook tena Miami, tena in heel Amerika, ja zo me barun, ja, want bigi odi, anga lespeki, nanga saka fasi. En ik groet Teresa da pena in Florida, odi, Teresa Oostenburg, evitake boom, lespeki grind nanga saka fasi. En dan ga ik rustig naar Nederland, da pena in Zwolle, Utrecht, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Groningen, alle de pres dape. Odi, Lelystad, Arnhem, Uiterlo, odi, wala malada pena ini, a koruk tata kodrek. En ik groet iedereen daar zo in Frans, Rijk, Mels, Bajo, Angade, Peking, groetjes daar zo en in België, Orlando, Consuela, Rinaldo, alles malape, me barua, Biggie Odi en ik ben er vergeten nog eens maar, groet ik iedereen in het heel wereld vandaag mensen. Odi, les peki krijgen naar Sakafasi. Zo gezegd, goed gedaan. Ik ben met ons dag Ginoviat. Op je man Ginoviat. En mijn bar odi dat per tapu kilometer. Achter dat tap para passi rape. Mijn moeder batsi peroti. En odi Ginoviat. Odi van deze les peki rani. En tide mi wan voorstel. Alles massa bij via rosso in de afgelopen dagen. Tide amati Abraham. Mi anu tak mati Abraham. Mi tapu wan bigi ya tide. Enena Henry Banat. Dat ben tata kondre in Amsterdam. Odi, gefeliciteerd met je verjaardag. En ik alles massa bij via rosso in de afgelopen dagen gefeliciteerd ook. Me versteren allemaal naartoe aan een verjaardag. En de ones op zich wana also op na toso computer SSC en kom bakken naar midden lobbyong. En de ones dat de lobbyong wana sabana. Ik controleer u allemaal met u. Police, mensen. Brada, Sisa, midden bakken, midden ja. We laten op dat zijde. En dan zeg kom op mezelf dat ik als abos ook zou weer tijdens de afgelopen meki. En dan zeg, moet ik gewoon zeggen. Ik wil tapu sweetie. A sweet te. Fast sweetie. Je zegt, moest een sweetie. Het hangt van jou af. En het hangt niet van iemand anders. No eens maar een sweetie. No eens maar een breedte. Je verstaan? En daarom, Bransisa, say you have to do. You must sabi sumana you. You must bribi in je streefie. You must loop je streefie. Ik moet je altijd in een speaker. Van je luku. En moet ik gewoon zeggen, Bransisa. Zo te met kijk. Niemand is lelijk en niemand is mooi. Wat zo te. En dat zo te. Voor mij praxeri, de mooi moeder dati. De mooi moeder dati, de chout disi, de chada. Nee. Iedereen is mooi. Nadat dan nog ik nog een lelijke sma. Helemaal niet. Ibasta. En daarom een purasa uit toe edep. En daarom sana santu. Unom jaru sutap trawa. Nee, helemaal niet. Sa omus do. Lobby schreefie. Brasa you schreefie. En bribi tapu you en tapu na tata. Dape na hout vast. Dape as soye sabi you. Soye kosap sumana you. Iwastan. Tak anga you schreefie. She alasani lek fa you wan shame. If you want she ogri vasi. Dat ife na boom. If you want luku boom vasi. Dat na you. Iwastan. Maar sami wan telung bransisa. Agron tapu. Pratang aleti. Na wili bi sama. U ede. Werede. Ako takeso. Iwastan. U ede weri. Lukuno. Motegu wansani. Sonte wile klibi sama. Wa afuru sani. Sonte wili bisma. No wa noti. U wa soso dati. U opomate unya umantringi en u gezontu. Dat na alasani. Iwastan. Maar soms ma abi traso denki. Omdat zij de tap agron tapu disi heb je een heleboel manipulatie sande. En sa e buria libisama. En sa e mek libisma go dusani sade. No musu du strefi.
En dat ben je shitaki. Ina je sanisi. Dan desma sa wan moro sani. Sa na tata no jiding. En sa de no makisi. Sa de go do. De go do sani sa na tata no jiding. Maar en na tata no teire mek de waka apasi dati. Maar dat zo ding ego waka wa hetra pasi. En dat ben je conchino taki. A problema in familie. E ontstaan. A bigi problema in familie e ontstaan en e go van generatie naar generatie naar generatie. Maar soms maar, ne chansan dati. Maar soms maar actie sote, actie sevi. Of fa akang dat mi grandpa. Toch? Doa sani en no mi no mu kon leina asani sa mi grandpa de. Asan dati no asma, no ma puring, no ma taki ya. Ja, ik kan do so, maar na so as donker ba, as so awek dikke ba in a geestelijke wereld. You know man change awek dat stress. En dat is nou een biggie broeia, biggie problema in meeste familie. En eitja ala so sani, eitja siki, eitja dede, eitja ala so sani broeia, ala so sani walo problema in familie. En je hebt 3 soort sani of kadefo, maar mo kadri, sa eitja problema. Na bakru. Alas mij voor de bakru. No, alas mij voor de bramine voor de bakru. Oh, en braas sa une voor de bakru to. Wij zeg une voor de bakru because una bakru na uno. Klakis. We takke fade. Dan yabina akir fodu. Dan yabina ayoka sa samai go teki. Iwestan. En dat is na de moro bigi konfo yoka sa en mekwa family kon de bruya, tenta bruya, trompi, feti, kiri, so sani, you abi in familie, in zo'n familie, en alle familie, in zo'n familie. En per de sanet emopo, de voorouders voelen. Je verstaan? Maar unu to bransisa, to wan voelen, en voeren. Uno man begrijpt asani strevi zei pasa. Strevi. Want zonti taba ouderlijke prijsie jari. Sani don dape. Sani beer dape. Sani ankra dape komputenso. En zonti furu no sabi. Want unbigisman no tei uno. En daarom is belangrijk dat altijd de ouderlijk huis de. In een familie, toch? Meestal voor familie op ouderlijke huis. Uno met spotanga de jari dat ding. Want des ma fossi. Bedu ala so sani buna ogri. Tap depressie. Iwas tambransisa. En asan dati. Awa mama problema. Te you no sabi. Sa de na bere. Yusa kona baka you no sab noti. En dan later je moet kon sabi of zo'n te ino kon sabi maar zo'n te san e bigi pasana you dat tak huh sei pasana ngami sei sa jaso fa sami du verkeerd Yesuku roko Yesuku kafesi maar not de pasta a jese e bigi da plotseling mindre ek broko brap de acties sei sa. Maar dat je abi toch in een familie toch. Je hebt zo'n sama in een familie. San sabi true sa e pesa. True. Maar sa de do de kwisi na familie. Dat de nyan fa familie. De hora familie na baka en te je familie. No, this is that. Dat ding eigen do baka den sane. Asan dat de. De tegi no go nape. Do that thing. De wow, je trust of stand tegi fudu.
Maar denk ik go baka baka. Ik doe sa de moesten doen. En sabi sa de moesten doen. En zonte, de gebruik je bij. En je ding. Fuka hafesi en bikashi kashina so of den in a familie. Alles aan een geboen aan ding. Maar you kan de kota kia feifi brada. Anga tu sisa, sebi king. Toch? Dan de two, alles aan de two meisjes, alles aan een geboen aan ding. De feifi brada, de chin, de grand chin, alles zo'n probleem. Maar de two masma, alles aan een geboen, omdat die zeiden, de ko vinden uit, de ko sabi, kade moesjes aan bedaf, afesti tegi wan den, dat zo de toe dat die homa kandra, en dat de go tegen de baby brata, no, unom gos do disi, bika, of go do disi sapo sa, unom dat, maar de go baka baka, yama agudu. Yama agudu, en safpa agudu de, sapsa de mus do. Te meta gudu, konvo, kade bakru, kade yoka. Je verstaan? Dat je doet, dat je moest doen. Voor zo'n hoort deze even wang. Moest geniet noemen. En dan staan dat die omloop fini in uw familie. En alle familie. Omloop bij uw familie. Dan staan dat die eifsa. Op dat jij nog gaan wasma. Economie heeft jou een probleem. In koef je was economie maar was je. A omu of a tante en was je from watra. De zijn dat true brada nga sisa. De was you from water and the same sang aan you. Plus you lusu. Die fasti. Next day go buna nga you. De chief you the grand pitching. De ne malebu askoro. Sane bara de ede. Ye gona tanto ye goma omuza. Ya komo wasti na wa ogri na wa smasen disi ma bo senasa. Ala so sande tegi. Of sote gado de na tengi you. Je gooi tegen de aboskopu zei kiezen. Nou, no spel op de aboskopu na noti bla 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 na hati ede. De lei, de sap true zijn na familie. True. Iwas tambra sisa. En dan you abide smadisi. En make it dat is zo op de in a familie e bruya. Dat in a familie toch dat yabi. Die zei lau, die zei furu. Dit de lebuna skoro. En waka doe alles zo sani. Van hier naar de andere kant. De go suku roko, de no ma fe roko, of de ga roko, de no ma talanga tapa roko, de kies onslag. Ja, dat staat de. Pia mopo. Zonten, smij prakseri, iso familie taki, smij wisi ding. De onkoloku gevallen. No, ano onkolok a probleem let in a berade. Let na lukumo tego wasani. Familie. De matak in blok familie, true in blok familie. Ano alla familie lau. Alla familie prakseri strekta met actide. No. So familie e bondru makandra. Maar ja, so de takru ati. Takru ati. Trouwens, go aberpe, go te grandma Yorka. Ei chakong. Because the one abisani sante no zanata tano jide. En a Yorka sale go tek tak na mi grandma Yorka. I know you grandma Yorka na pem, I know you grandma na pem oro. Awa bigi fe yanti dape, awa ogri dape. So maskader ayer familie. En de kan leed dat je go na berpe voor grandma. Want go tak odi of zo doen aan dape ba. En dat je no sap noti dat je waka go onschuldig. Maar na onschuldig voor je en make you no go up anu inasani. Because it take go na pes na fesa grandma beri. A grebi. Dat a omu voor you of your brother of your son. En tak san dape. Dat we grandma yorka untu en teka yorka gwe. Aso asanep sa solisi. Aso takuru ati soli bisema abi. In familie. En daarom je want tegen ons sambra na sisa. U archibum.
In die familie kan je voor een pre. Mek de leg je uit. In die familie kan je voor gaan obiasama. Mek de leg je uit pre. And before you go takan isrefi. Actie de cover for you tak help me go. If you see tak no and no. Wie is a omo of a tante of a sa of a brother ko actie you of a neef of a grandpa of a grandma sumana ook of your ma sumana ook. If you see piki tak no. In tak no. Want so one of them will play you bassi. So one of them will play you bassi. Even star waka abra you so that ita kwada de want tapi mo for taking up tap next. You can play obvious majaso, you can play this that thing. Maar na code de sa de want do you want tap you over no taki bikasi. Te you taki bikasi de ai trawa ai oppo e ko shisa de edu. En dan look so now you big taki. You shit away job that no you not take this blah blah blah. You play obvious ma you play this that thing. Te isi asani se pesa. Ika sabi avant dati. Ai waka obia campo mele isi. E gua obia campo. Te play son teso te gua kerki. Ha. Para sisa. En dape yabi a problema in family. En son ten. Yabi son konfo. San e pasan de che me ka samoro bigi. Wan son te kutaka family a fevi bakru. Toch? Dat soort ka de 3. Na buwang. Kemta buwang. Dene du jugu sani. Maar ja tu. So ogri de prakseri de ede. Want kan de afesi basi fu den be du ogri anga be so lede ogri. Kompote na fasi. Tatama dati de manati aishi sane pasaso. Dat de sus fire kom. Dat de sus fire. En aqui voor de sem santo. Aqui voor de sem sani. Tu não wa aancheng. Uno wa do sam do jeng. Dat é passar. Mas daí a bitrão levanta aqui, a trança, gua presi aqui. Ai, que for de na família foi uma. Im do so. En dido mete guala le isi aqui. E vous sabi kiri for de. E vous sabi dati bakru de. E vous sabu yo kade. Sa mago teki família. Cada família tem família. Wis de gua kerki kaden. Tenen wa ajita kwa me kari funa te fino ajita ta Isaac. Wan later do, if you don't be kidding, later you dat jou wisima, jou wisuma. Iba sta brasisa. En you shit him, you shasa ni sito brasisa. Alaten, sama lobby, kosi konvo. Na konvo problema. Na, ma, dever giti wasani. Wasan dever gitaki konvo. Toch? Zolang you no go take one bakru of one yoka. Ana makti tapu no wan libisama. Zolang no fen wan presi fu ankara. En wasma go taking tering charenko. Ana bi makti. Ano madu kom ta kompetis ano madu noti. Igastan. En suma ay durati. Alibisama. Dan fala kari den konvo hogri. Takru konvo. Pea mopo. Na bi libisama yi. E meki den ano meki den. Libisme leer den sa de musudo. Libisme jire opdracht sa de musudo. Zonder opdracht van libisma ono godu. Dat suma na takruwa. Iwas tan brasisa. En daarom to brasisa. Sonten. Wabi lukubung. U abi lukubung. Nanga. Zo'n familie. Om dat zijde. Zo'n familie. Dan a trobi voor offer you of kill you. Zo'n familie na. Kom na tak. Zo'n libisama. In familie. Dan a trobi voor dat. Zo'n wat de ka stroto you voor iniwan sani. Sade uma feni. Wan koloku of eva bigis masa de go take it aki. Hey. Go teka omu via, go teka nefi, go teki ne. Of teki ma, teki pa this in ya. Kom, make chat, kom, meka kozo. Wo do so. Dat wo Jesus.
So libis mij doen. Bika libisama. Libisama. Motegu wasani. Evitera oko gudu. Toch? Itenda ke oko gudu. Anatrobi sang. Anatrobi sang okon. Du ini wasani. Fuko gudu, fuko abi. Leki fatrawa abi. Mano sabi sa trawa ay du. Ma wana sanate. Ma wana gudu fatrawa natu. En dati mo tegu wasan brana sisa. You gudu. Ano gulong tapsani. You gudu na you srevi. You gudu na you srevi. Dat je opo alamate ya bro. Inaschiati. Je nyan ye dringi. Je dusa you wani. En a bigi gudu voor you na de bigi sama. Na you begeleiders. Say jou begeleiders. Dat na you gudu. No one trasamoro. Anatrobi sot konfo. Anatrobi sot yoka. Da you. Zolang ay begeleid you na fasi. Sang you wani. En dido, altijd in brasa de ori. Altijd leren voeding. Altijd tegen het aki, u leer me in iwan sansa, u kan leer me. En zo me in iwan sansa mi kan shi. En alla sansa mi kan jere en smeri. En mi wan de wana onu, en leer me de tongo sa wetaki. Dat na alla sani sa ya fudu. Fu control wana nga yusrefi. Ma bigi san sa mi wan tegu jabra sisa. Na a problema san famiri. Even oorzaak. Ano ala famiri. Metaket baka. Ma yabi ini. Attendisi. Amoro bigi problem. San ay trobi libi sama. Na convo. Nanga yoka. San famiri. Liba baka. En zijn familie tek nono de toe. Because he nono even ons doen. Uno sabi taka de you grandma of you grandpa of you pa of you brother of suma. Denki fudu so wansani. Was so teso to praxeri taki na desma fosi no tanga deiti de ya bisma. Waka gogo teki. Tanga duro de kade wama of uma. Danga wan kwak saver of sansa sabi wan san Ivan wa obyaman da ego bakalay asma fumek asma go teki sa wani Ivan stambara sisa wadum sabi taki want ala san ton tebe taki desma fosi desma no ina te ni sisa ode usabi wan sani ina te fu be so de no de alasma wan abgron tapsani. Alasma, kom tak alasma. Mijn verontschuldiging. Furusma wan abgron tapsani. Omdat furusma wan tron wan basi. Dat na je sanara. Fuko abgron tapsani na tron basi abra trawan. Ima tegis ma say wan tegis ma na trobi sang. Omdat je vier taki, you abi moro atrawa. No, brasisa. Asan dati. Echa bruya ko later. Kade en 20 jari alasan switi ma baka a 21ste jari sei, 21ste jari sei, dobro no. Alasan bruya. Alasan bruya. Prosteleng di se lasi dat en lasi otoy bro wage broko Puya cello nga stata nga sososting. Iba sta barasisa. En dat nou en dat emotegu wasanto. Ya basa risi. Somotaki. You leki na de nakumelinga of de wansa de nono de. Toch? Dati no long gino wang kovo sang
Ik kom benaderen je. Sang ik takanga je. Sang emek je shi. No vrede ta pasanate. Say musabi taki suma na you. Pay you mopo. Fa you tori de. Iwe staan. En son ten te de wan komplei tak tongo. Imu so de konvo of ayo tak no playa sanat angami. Because if je tak mi no ma verstaan next. Dan is zomaar je ko hoor mi aspotu. Want je sabi mi no ma verstaan. Dan hoor je hoor ma aspotu toch. Dan moet je weggaan. Je verstaan ala toen tegen. Imbwe. Want zei je kon na mi je baran tapu je. Hé chama kwa tuko da kama chama kuno baba. Aso de doara. Na nonsense. Je verstaan maar asisa. En daarom om de altijd scherp anatrobi peyu de. Evidai ima oso anga brana sada pe wan bari bigilere taki no korino de jaso korino da wiswipe meki bari you know meki bari to dat ada kontaki dem so dat no you ba koma ya takko sa mi never stang wan na so mari ko igwe baka de kom baka de takle pa metaki. En dan sote, dat Yoshi ogwe dan no kombaka. En dan as massa akon voor baren ede, as we stellen was first op ja, nami apukuga no be kon, op nami kromanti, op nami ingi, disi dati, when une do disi, une do dati, do so. Unom longo do noti. Unom longo do noti, dat say, na komo say bari kon, san barko, awan korsani. Ik kon kori. Iedereen no was dat om dat zijde. En dan ga ik konvo. No de wang. Adido die dat konvo. Doe dat. Juist dan. En dat pe dat je shit doet dat later. Dat je shit wat trobi econo. Want te you knows doen dat pele kista. Dat komt dat John Barry. Dat Ricardo de. Dat John Barry bla bla tak tongo. Dat sakagwe. Want u teye taki no, asa se do na lausani want me first you. Tadika u pike taki o se na ko se. Ya, se wan sabi, you play sabi sani this dati. Da patro de, da we chatro bito. Bika Ricardo, aksisa sa. Sumana kovo. Ya mami, mara yeshito, otakya na wa komanti da bla bla bla. Maar never te taki ami be gona wasma, da was me dat no, e horen jesrefi. En dat ben je shito. En horas le jiri, en horas aan jiri karu tak Ricardo non sabi, non sabi, e wan sabi. No de sanda tito. You musu kon makanja e takanga family. Maar no wani bikasa no prat noti sa sabi. Ano prat noti, jo no prat noti. Jo wa orange srefi, maar dat no boom. En dat ben je shito brasisa. E chabru ya kono ina family. Wa Ricardo wan sabi tak, pa konvo dis popo. Suma na konvo. Ibasta. En dan, ogo, kare Ricardo go na kero ta kero yongo. Yongo John, bari konvo ni beda du beda ma. Ma konvo ne tak noti, John no, tegu noti bla bla, takala so stane. En dan plaatselijk no, John ne hode na figanti. De shipe abruya dis e waka kono to. Atrobi dis ekono. For noti. Maar if you no contact for Ricardo ya. Ako wori se barnam tapu mai tai komi slep ne verstaan. Da Ricardo ta kere no. No kware kombaka. Do ka kruguderang. En asa musu go. Iwastang. Da a family no. E kombondru. Da de kayeb de srevi. Maar dat is in de sandisi, in de tenisi. Om dat zijde, Robbie, nanga padekaring, gili na brada. Gila make money palot, maar Robbie ne make money. Robbie gona gili ta gili for kayong, ene goyong fama, gona sa do. Oh, noti. Na gewoon. So tell me what's going on. Next. Je shall say it.
Gili no, forte Robbie tak yung luku. Yung, wan bigis mij takami en a bigis mij so, mi so, en heeft me. Robbie tak, oh, na fa, suma na bigis ma. No, ina sabi. If Gili forte Robbie, alasani, fasane go, fasan de, was sote, Robbie dan wan probleem. Ayer wan kobe takaman, ayer wan spek takaman, no sapsuma asma. Ano sapsuma na sana ay takangin. Wat ana verstang fuda sati, maar Gili a verstang. Gili ga presi, Gili do en do. Maar Robbie en Brada, no man, kung sabi sa ipusangin. Iverstang. Maar if Gili fete Robbie taki, luku so brada nga disi, tay go to, da Robbie no danga, no defu bruya to, ano danga bruya tak, sa sangin, ano sap, sa sangin to, tanga bruya na pe. No, falo bruya. Iversta brasisa. En sona sa amusu go, umusu man yep usrefi, dat bruya no ma kong mindri unu. Dat une waka bruya fasi. Want dat ya sa safe sa pe si familie. Dise go dape, dat e go dape, dise doet zo. Trawan nabi nyafu nyama, trawan abi nyafu na trawan ma douala so sani. Ibe stamra sisa. En dati na wafalak sani, dat na wafalak sani sa e pesa. En mama problema. Falo problema sa ifsa. Taki wile klibi sama. Noma kona noma makandra na ngosrefi. We pusu sref gwe. E plus u haru sref kona wang. Fu yep usrefi. Fu me kwa kofu. Mada we kos usrefi. We make that uno sab noti. We saw a see. Une yepi. Trawe ga obia sama. Trawe waka kampu tu kampu. En ye ko yere tak. Hey, this beg. Abrafi be gwa. Obia kampu mi be shen so. Iko active. Bire be ga kampu. No, mi na be go na mga wans be go. Obetak ay mi be go wasko on. Hey, lay. Say that lay. I don't make you upside do. What's the way kibri? So we kibri de sandati. So we kibri de sandati fu sang ye kribeng. Ano kantos. Ano kang. And dati now a biggie heavy. Sa echa na family na ondro. No biggie anotaki na konvo me kisani. Na konvo eidu. So ten na karakter sa solibisma abi. Afas faden de. Afas faden denki. De wang. De metaka ego. De wang. Mina troba nga dati, mina troba mi mama, mina troba mi pa, mina troba nga de stade ni. Mina troba nga night. So lang mi kan yame dringi. So lang mi kan ba mi bigi one, mi bigi also maba drive. No. Mina yeb next. Ami aba koloko. Ada de lo take. Ami aba koloko, tro take. Ami aba obia be, du sama nga obia be. Ano yo obia. Ano yu koloko bikasi nanatata abasani sito. Mina sabi betega sanis branga sisa. In alla famiglia to. Wat tegen hoe zijn? In alle familie. Bra, jasuna ambra misa via tide. Ik kan me even maar halen was kijken dat meteen maar bellen direct bakam. Henry. Mide no program me belly bakam, oké? Abo. Oké, bye. Ja mensen. In alle familie, to bransisa. You habit aqui, komt aqui, tenta mijn familie aqui, komt aqui. You
you pananga you mato. You panga mameki amek fo chinto. Kotak feifi chin. In de feifi, son ten ya tu sei kom boom. Of son ten ya 3 sei kom boom. En tu, kemta kom boom. De libi, de teki skoro, boom skoro. De kis, a boom papira, abi buroko. Alibe go. Maar nana tata do dati, taki den 3 of de 2 moest jepi de 3 trouwen. Of de 2 trouwen. Maar de net do dati. Je net do dat strefi, omdat zij de brasisa, wat hij go wasani. Sabi taki, koloku e wakala sei. To, e wakala sei. Maar sabi taki, na greedy, I have zuchtigheid. En dan dat hij, je moet altijd jeppie, maar ik kan sorry en gi rai. You brada anga yusisa. Sorry dat ik, hey, im waka so of im do so, do so, dan disi dat hij opsa. No! Ami leri, ami papira, dat zeg ik me, no, mine, tak next. Ami sadi, mine, jidit, mine, tegen de wan sadi. So de dem. In familie, in zo'n familie. En trouwens, en dan begin ze aan te praten. Is dat zo? Ik bedoel niet aan de morgen, de zo ghetto, de is dat toch grand. No! Mina deftig, mine, mi wagi, mga hoge klasse met de. Dat is Sara. Lukuboom in familie zijn met de goede Brassisa. Lukuboom. En dat nog kan. En ook kan. En daarom abruya de, daarom disi vijanti de. Maar ze met vijanti. Omdat je chies om aan je brada of je sa. Of je pa of je man. Zo'n tente. Je know, boeien aan de pangen en mijn toe. No. De vergeten dat de mak chadeng negi boom. De vergeten dat je van ma be struggle. Sa ma mus be do voor dat zo goed de kom dat papira die zit dat ala santi de van de dag. Maar de bari na mi koloko. Na mi konfo. Na mi obia. Kijk eens, mina trobi. Isha takur atifoli bisama. Ishi va de bruya a famiri. PDB kan bondru koman kandra en make ala sans suite lobby facile. Daarom Brassisa. Te son, te libisama. E waka so is fuka fasi. No i bache poti. Because ino sabi say pesa. Ino sab sampa pesa. Of ino sab sa libisma do. Of the afo fe do. Want tino sab posane inom taki. Iwestan. Inom jompo. Iwestan. Omdat zij de. Want zo'n te alibisma dat bij. Kan de awaka go do. Go teki wan bakru. Of wan yoka. Toch? Dan make foto. Dan apa ife teki toch. Want te you do. Isab sa je do toch. Trutu. Trutu isabi. Dat te zijn waka met you. Dan moet je van alles verwachten. Iwestan Brassisa. En daarom dacht moet ik gewoon sa Brassisa toe. Isha sa de kari. Hiervoor doet toch? Walasma. Furufunu. E vredefing. E lonje. Unom lonje. Graberi. Brasing. Dat was she. O esi na problema fun elusu. En te you kontak ito. You have problem. Yabe disi, yabe John. No, kono ka oji family to. Ya fevi family. Fevi kontaki ya 3 brada. To. Nanga tusa. To. Dan de chin. Dat ook kontak wan de chin to. Waka.
Dat go doe ja keer voor do. U want brief dat a heel familie, de vijf brada, de vijf chin. Dan ga de grand, dan ga de chin sande. De allemaal even jepi. Alasma, sambe siki, sandisi, sambe chabruya in a familie. Dat trouwen waka lau, trouwen voeten, de lassie bere, trouwen voeten, ko bigi, trouwen mus kot operatie, kot voeten, kot vinger, alles zo sani. Hoge bloed, lagere bloed, suiker, bloeddruk. Balmoeder, alles zo sani. Alles aan ik weet die bam. Maar te as awon de chin, kaden tak. No mine baboui. No tak sa de maker kisma. No. Maar tabu omit den, abung nomit wanomo, omit de alamala. En isap sana santu to. Samoro painful to. Samoro hati to. Dat ik je kare tak luku wakir fono de na family tu. No mine baboui mine sam next. Je preu biasma. Je suku kofo. Dat de. Nou, dat is van familie. Met wakkerki. Je zoekt ook over go to sani. Dan je over kiezen dat ze chapa sak. Maar de allemaal zijn op de boven. To branchisa. Is dat safe sa? De allemaal is shakir voor doen. De allemaal voor te hatik. De allemaal die zijn de tide. Baka vijf moet je shit dat hij dede. Die zijn dat hij gaat tozo van ena tozo. Operatie van operatie. De actie zegt. Safe sanga familie die zegt na lauw de lauw. Na gek de gek. En isap sa isap solicit to brasisa. Iso familie to. Ya bakir voor doen. En de abi bakru. Hey! Da moro problemas dona petu. Da uchawan bigi moro problema kom. Want da bakru de na wan sei. Sei suku andag. Akir voor doen de na wan sei. Sei suku andag. Dat kuta kia wan yorka toe. Hey! Dat moro erg. If wa yorka dia moro erg. Dat en jou nu snel kiru snel. Dat ne play. Maar if abakur dia ngakir voor de. Isap safe sarape. Na lau mai waka strati. Afa feyantina kade 3/4 van familie netaki. 3/4 van familie netaki. Disa trobanga nek atrobanga pap trobanga omu ala so problema takir for danga bakrude. Want de alama like push de san kade tapu. En so familie tranga yesi. Wie is sabi de tap de mofo. De play de bere atting. De no sab nothing. Ik weet niks. Maar ik zei even voetene. En zo te voetene atana maar waka so ite van de straat. Bro. So maar even dan. So maar even dan. Deze van des maar dat te akir voor de no ei do mono hat sanga ding. De aba lefu tanti tap de mofo. Om dat zijde toe, en ik van mij kom bakato. Ja, wa ina bere of tu ina bere. Sa sabi sani, say do en sani. Kan de not ne sanging. Maar dat je tegen familie so lauw. Mek a familie der padende. Ik verstaan branches. En mek a familie der padende. Maar de sa precies. Moet je was aan ik wan keer voor de. Toch? 90% van familie sabi. 90%. Omdat asmat akovo dati. E wakal na lamala. E wakak chinengre bigiwa anatrobi. En mek verschil. Wie zou een chik treffen no mij sorry. Wie is dat chik vlakke op na je ching. Bla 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 bla. Hey sorry. Tak lukuso. Maar toch. Na problema. San familie abi. Na decha bruya kon desrevi. Decha trobi kon. Decha la problema in den bere kon. Want de sukusani de mek trobi. Uno sab no so. Uno je solis familie dat jong a familie dat jong ama problema a familie moeilijk. De feti de doet die sinati.
If you go up, you no class a família to hungry attack. Say de ga família so. Wasa de na be se kading e make den de so. Wasa de na be make den de so. What you say the man they will kill you direct. Blah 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 go. Ano so alibis made. Ano so nana tata me kalibis mo. No. Ano so na sanden afu dembe abi of sanden go taking no de chako. Ole kwanta yito Brancisa. No de. Was ba da wan busika de no de. O was ba da sabana no de. E te kwa yoka of te kwa bakru. No de. En dat is na a problema san wie libisme abi. Iverstan na a hebzuchtigheid, a greedy. Iverstan na bigai. Ala de dati. En motegu wansani. De altijd scherp, waakzaam, archie, tegen zo'n familie uitaki. Omdat zijde, en aan dat u want, aan handelingen, ze de plegen solitie en ze de doen, dat zo'n ding acties revi over. Vakang Karen, a 5 Mercedes, 5 Osso, a een big bedrijf. Dat komt taki Bremi. Nee, brada toch. Dat ben je lukato yon fa. Maar ook grok samen. Uno be abnoti ban fati de dat. Hey Karen, ben me gwa Karen. Hey Karen, fa ka yon. Safe sa. Igudu? Na, mi naggudu na me rokotranga to. Ma you sa Bremi sa tak no? Misa na rokotranga pa. Maar Karen, saya doe. Je nou maar leg me uit. Nou, meneer doe niks, na roko tranga mga mimang. Maar ik sabi ala toe, no de falak, isabi to, sa de abi. Nou, wonder. Say de Karen is, egi, bremita luku, mo bigis madami, pu pase, na luku no, na egi mi, acting dat ben do so. Dat ben ik oh, mooi. Maar dat, meneer tak dat Karen, moest je bremi money. Maar kade zo'n ten bremi en wat push van odo. Wat push no maar van odo voor. Is dat toch? Want bremi ego at karretje me abo money van odo me wan buy one truck. Jongen, ik ben terug alasan. Kereta ki, mi no sabi ara na, mi no money ara, alis mi no money. Zeide, ano je bremi. Omdat zeide, ano me bremi, something, controle ik één. Awantak ewang mus abi. Ewang. Maar no sabi dat abigis masa abi, na fu passe, en na pas verder go taking, to abigis manati na viep a familie te kontak yepi to ano taki yep ko tak ai me gi premi money this no bremi mus de in staat fu du satak auto en kare mus aksa konvo taki luku mi kan do dati eva konvo tak ya ma konvo tak akovo adito tak ja omdat eide a shi bremi na assis asa no brada da peto to a brada en a brada mek muiti anotak a brada mek muiti makar no madurati awo orige srefi en dape je shitaki agriri a hebzuchtig voor karen agriri a hebzuchtig bremi shatori bremi tak abung bremi haris reptore gewoon brap. Maar keren beka je pe gewoon. Fucha me ka ala a familie go alok tu. Fu je pa brave. Maar no.
Hebzuchtigheid. Greedy. En dat heeft ze furu in familie. Furu. Minotak alle musu of a musu. Maar staan voor je een brada voor je een push. Ingestaan. En dat nou een sanisa de in zo'n familie. Anu alle familie. In zo'n familie. En leksam taki in alle familie. Je hebt 1 of 2 of 3 of zo. De na boom vasti. De she de trouwen. Hij struggle. De doet die alle. En zo teso de daar bi cover toe. Daar bi bakru toe. Voor a familie. Maar die no sabi go omanga ding. Maar bremi sabi. Of karo sabi van go omanga. Maar bremi abitu. Maar bremi no sabi. Maar karo sabi alles asera no tegi. Tak yoko no. In tak so nga bigisma. Du so nga bigisma. Du disi. Waso. Nyanso. Du da. Da yoshi. Ogobo. No. Mine tegi next. Mine wame ki controlek me. En dat ina. A problema. Zijn familie en mek die schrijven. Want alle staan is hier. Na staan ze mek die schrijven. En dan staan dat die. Oh, een vijfjo. Oh, vijfjo ja. No, vijfjo brasisa. Zo ten zo de brasisa vijfjo na. Te was matak was of je movi paf sumataki. Dan dat na vijfjo wang. No, vijfjo die alle sos fasi. Alle sos basade. Ibe staan. Ik kan spitten dat was aan voor vier met je aan trouwen. En dan op de branche is F amang. Zo'n familie atranga voor konen makandra. Atranga a hebi true. Minetak asadi. Maar zo ten, zo'n brada, zo'n sisa, zo'n neef, zo'n tante, om een sari. Omdat zijde, iedereen de abasata ki om mi wan char a familie kona mama familie die si om et de bruya. Mino sap safe sanga ding. Ade san say wakanganing. Ade san say asansa de inina a familie. Dat na problema. Omdat die de no wan koma kandra. De no man koma kandra. De wan hode sred na fadente. En trouwan toch branche sa. Te de sap konver ba de ede. De play bigi. You know mas na pa de say. No. Ja. Wan kapte ingi dam tapu. You know wan kapte ingi bla bla bla. Mi dis. No, lastate wa obiade. Of lastate agote kwa sweri. Agote kwa bakro yorka. Da ateiga bakro pa yorka. Hey, una kromati obiara. Da sa ay duen chile. Ha, problema. Da kone osem. Potena busturo. Im jawan dringi ma dringi om. Ah. Ha. Ook meneer, ook mevrouw. Deftig, alles zo deftig. In een machine. Weer alleen in crossing. Alleen in verkaring. En to alles aan de weri. Hij wakker zo. Hij kan je ook gaan pri. En moest door apart. En op dan het trasmaat. En nou. Next. Je ziet van het solibisme. Hij stelt zich op. Van fasitaki. En de mekveanti. Je verstaan. De mekitaki. Maar. No wat kan ade. Omdat die solibisme. In familie. Take over bara de ede. Dat de vindt dat ai dena a ede kon voor familie. Edena ede wan van familie no. Want kon voor bara de tapu kon voor dis dat. No, na lolo sani. Want a kon voor sa da you. Of a obia se bad na you. Na fu wan pisi no mo. Want a buba na fu wan pisi no ma na fu langa. Je verstaan. En daarom a boon tak ide gewoon en chayus revi na fasi fa na natata e shiyu en fa ye shi anatata en fa ye respecti anatata. Je verstaan. Aso ya fu shisani. En potisrep altijd in trawan su. Je verstaan. Dan yoshi
Fa en soort libi sama na you. En fa je cha you schreef. En fa something you man jepi familie fu bondro. En altijd zoek wa fasi wa maniri. Maar something ano kan want a hebi tumsi. A bruya de tumsi hebi ina familie. A bruya de tumsi ina familie taki. Something ya long ja familie. Omdat if you no long na mama problema. Want you know asma kan de taki ino danga jugu. Idanga rust. En i ede weri na tisi tamara na feti tamara na dis taki dat taki ala sutsani. Dan something tak betremi lomo po fa familie. Betremi no takanga familie di simoro. Betremi hol misrep anga misrevi. En dat namoro bon sari bransisa. Lobby srevi en bribi in you srevi. Bikasi datina a pisi san you want visrevi. You want vrede, lobby en de. En do anyone sansa you can do je srevi. En ala te sami on tegu ya brasisa. Ta palaste pisi dati. Bribi in ananatata. Bribi in you srevi. Lobby srevi. Brasta you srevi. Something ano ala fasi fa you wani or go. No. Something na natata ano something natata ay pote altijd na emphasis na pasi sa apoji you. Working. So Lisa just taki not de. Mano forgiti. Kom for ne longwe. Kom for ne gono presi. No one kom for sa wakana nga you. Sa natata senkonji en san ding bere san kona you. Zolang atensa de waka kayu de ne libi nooit. De ne gwen nooit. En daarom wie zal maka e kontap you passie. Wie is otranga ade. Tang brasa you srevi hori. Tang bribi in you srevi. En tang bribi in anatata. Sonten atranga fu waka den passie. Want sonten a maka de sotranga dati. Ino sabi sa ipasa ye bruya. Maar altijd pot in you ede taki. No, mino a piki van anatata. En mino a piki fu mi konvo. En mina de asi. Maar zo'n telefami te u bransi sa. Konvo e teshu. Nanatata e teshu. Je moet sa de test. E tek solisi esesi. Zo'n tek langa. Maar tambribi. Anatrobi. Adat mi bon junti de bransi sa. Met aku alamala grantangi ina lespeki na sakafasi. Du de konvo fu no. Nanga yoka funu charu kontide fuko archi a program a konfo na wisani en kufu archi a boskopo sa michako duty de na tapa zonde disi 23 februari 2025 mensen. Kom je baro dape wan bigi odi dape tapo Facebook anga YouTube. Ja. Oké, dan we beginnen knapje kaartje dape na ini. Uitelo of Karek. Dat is Karen Dapena in Tatakonde. John Held Odi. Krabbe Odi. Familie. Respectie Karen. Nienke Selina. Hoogdorp Odi. Orlando Steenbach Dappe in België. Erwin Westerborg Dappe in Aruba. Emi Abeboom. Gradi. Letitia Godin Dappe na Tatakonde Odi. Robbie Monster Odi. Grand Tangi Brada, Jem Lawrence Odi, Mini, Ben, Piquet Odi, Malen Avusensi Odi, Malen Avusensi met Cecilia Bernard Odi, Diane Richard Odi, Tracy Darop Odi, en Estelita Young Afat Odi, August Favorus Odi, Jem Lawrence weer Odi. En Valentijn Bernstein Odi. En we hebben Ricardo Baumgart Odi. Paar mensen even reporteren. Zijn die bilip. Want iedereen. En daar hebben we Unis wel naar dem Odi. Of Unisa wel naar dem Odi. Waar ben ik weer?
Ben van de moeder dat ben zwallen met vader Odi. Odi! Ik ben u niet vergeten gisteravond. Migus, mi weer, mi go sebi, mi ki 11 uur aan het. Dan ben ik mango strip morgen. Abelatiba. Maar ik maak het goed. Eén van die dagen. Ik wil het eens laten worden. Ik ga niet beloven. Ik ga niet meer beloven, ja? Maar plotseling kies mijn telefoon. Yo, je boter, Odi, Odi! Setja garo, Odi, Odi! Dankjewel! Dat ben ik tata kodre. J. Cairo, Odi, Odi! En Sermano, Hiwat, Odi, Odi! Mayana, Nana, Ama, Odi, Odi! Dat ben ik tata kodre. Del Cito Spier, Odi, Odi! Sandra Wijnaldum, Odi, Odi! Pepe Hasselbank, Odi, Odi! Grantangi. Mela van de Odi, Odi, moeder, dat ben ik in Zwalam. Met vader. Concita, 70, Odi, Odi. KB, Peters, Odi, Odi. Harold Baumgat, Odi, Odi. Demi, Eros, Odi, Odi. Dimitri, Odi, Odi, dat ben ik in Den Haag. Mildred Meinas, Odi, Odi, lespeki grana sakafasi. Concita Perotti, Odi, Odi, familie dape. Concita Perotti, Odi, Odi, zal, even kijken, zal in de auto en rijdt langs Kolgusa San. Concita Jimmy Jaso. Oh, wat therapie. Even lezen. Kom ik met mijn bril. Waar is mijn bril? Waar is mijn voor gratie, voor ai. Oké. Zat in de auto en reed langs 3 huizen van familieleden die een grote feest vierden in ons dorp. Ik vond dit vreemd, omdat ik niet was uitgenodigd. Ik stond bij een kreek en toen verschenen mijn overleden oom, de broer van mijn oma en zijn overleden kind. Mijn oom vroeg waarom ik niet met de familie ging feesten. Ik zei tegen mijn oom dat ik later zou gaan. Oké. Kubilice bakken, ja. Zat in de auto en reed langs 3 huizen van familieleden die een grote feest vierden in ons dorp. Ik was vreemd, omdat ik niet was uitgenodigd. Ik stop bij een kreek en toen verscheen het. Oké. Ah. Abosko politie, hè. Hoe jullie kunnen dit takje, hè. Ik ben oud en gereed langs 3 huizen en familieleden die een grote feest vierden in ons dorp. Ik vond het vreemd. Oké, Galiba is hier de rest van mijn komen. Mino sap sa aboskopo dis ektakete, hè? Mino ma pura aboskopo dis ete. Kan je het voor me appen? Concita, app deze bereid voor me, ja? Op mijn Facebook, MSS of WhatsApp. Daarmee ons doorlopen. Want temeshi dede samata. Even staan, yoka. Dat want dat je aboskopo na een belangrijk aboskopo. Desma, hoor want pray. Van familiefeest. Maar no. Maar is dat 3 osso? Dat is een pissie dat pesan. Mimusko. Want aboskopo ab 3 sani in, hè? 3 osso de. Even staan. En dan je abi yoka. Even staan. Ine. En de yoka actie zei in een feest aan. Oké, misa aboskopo die zit baan. Oké. Logo, sai passar, hè? Toch? De 3 osso, toch? Na 3 familie, toch? Maar de 3 osso, na 3 koolvorappen. Even staan. En de yoka, Archibald, de yoka toch, na de sama. Dat want taki, aboskopo, dat beestje, en toen verschenen mijn overleden oom, de broer van mijn oma en zijn overleden kind. Oké, dat is op dat hij zo zei, a problemas de. Even staan, na zei dat hij van familie. Even staan. Maar zij zei ja zo toch, en de 3 osso toch.
3 osso, 3 konfo. San even sa, wasan no debu nanga you in you osso. Of even stand to, you osso. Ikashina konfo. 3 konfo, wa probleem de. Sa you, jij taki. A boskopu ikisi. Dat wan taki, ikis boskopu na fesi. Keba. Sang imus bedu, maar ino do. Ino do. Because ino achina yusrefi, say musu do. Even staan. En dino archi, da ikisa boskopu sino. En dat is dat imusu do sa de sorry fudo. Lukusa na problem. Anga ya driko ovo, wan juku da pangade. Saneng na sabi. Isabi to. De feesten, breiti, even staan. Maar soort feesten de feesten voor sang. Zij de feesten, zo'n te akade wan gudu. En de dansen. Akade gudu. Akade wan yang. Dat zo'n te kade i pravisi de idee. En dat is na probleem na attacke disi. Maar look nou, in de laatste pizza schrijf later ga ik gaan, mogen later. Dat was taki. Asasa you promise, itakyo do one lazy, you do one young, we do one thing. He was that. Is a picking me, yeah, Abu. Marsha Santo, Odi, and Marsha and Steven, Odi, Frans Caro, Odi, Willie Dyson, Odi. Nee, dat is Alka Kolen, Odi, dankjewel. OG Talman of Telman van Bo, DJ, Odi, of DK, Odi. Moet een beetje rappen in Rotterdam met Willy en Kent, Odi. Roberto, wat is het? Shita Ho, Odi, sorry, ik ben het boom. En Ernie Willems, Odi. Brammy van de Vedappen in Groningen, Odi, brada. Erwin Westenberg, prachtige boodschap, brada, Grantangi. Sukruwatra, Odi, Lespeki, Ramario, Achtoven, Odi. JB Eds, Odi, brada, Guido, Titi, Lespeki, Grantangi. En Tia Nikoya, Odi. Ivan Fabers, Odi. Mavis Brainard, Grantangi, dankjewel. Harold Bogart, Odi met je broer, dankjewel. Moet bellen dadelijk. Eric Markit, Odi. Jele Korndobach, Odi. Pauw. Dankjewel. Willy Dijzer, Bronket, met je broer, dankjewel. En Minda Kalimo, Odi. Moeder Wentje, politie met je broer, dankjewel. Dankjewel, Gili. Trana Uma, Odi. Dat is misschien maar zijn. Trana Uma, gefeliciteerd bij de verjaardag van je broer, dankjewel. En Zinero La Capone, Odi. En Frekko Slager, Odi. En Annie Williams, Odi. Wat betekent als je droomt dat je mensen naar een kamp, vrienden en familie, maar alleen haar even roosje kan ik weg en ze lijken op kleine stukjes pinda. Wat betekent als je droomt dat je mensen haar kamp, vrienden en familie, maar alleen haar roosje kan ik weg en ze lijken op kleine stukjes pinda. Je kotis maar weer, no, je kans maar weer, hè. Maar ina kan de roosjes zijn, doe ik moppen naar dit maar weer. Je kan weer familie plus vreemdelingen, maar weet je moppen dan een pinda en moppen.
Bra, mina sabos ko beristak etake. No, mina sabi. Mina sabos ko beristak want je kans maar weer vreemde aan familie, maar de van Karen. Awet emopo de tro into penda. Dat toont dat je wan kori dape. Ja, wan kori dape. Dat toont dat je toch brada. Sayedu, archibu hè. Sayedu, toch? Minus op sayedu. Maar sa sayedu in anego. Awa forget sayedu. Je weet wat ik toch? Asa sayedu ano anego so inaba awe how ina sabi anos kom pati wacht kom pati na fasi. Asasa je probeer kom pati asasa je probeer voldoen hè. Toch? Awan kori. Je weet dan. Want voor asani uitro in watrasani. Dat wordt dat je asasa je doet dat aan wabusani je doet. Want asani moest trouwen at am tawang. Maar trouwen je trasani. Dat want taki anu abusani yedo. Anu abusani. Robbie Monster, grand tangi mi brada muy top ja. En Cathy Selven odi. Regina Water odi. Very nice odi. Grand tangi. Natasha Reverend Center odi. Daarvoor Rinaldo Dapenasrana Konde odi brada Fabio Alasan Sweetie. Real Sarah Maka on Earth. Brahms Ravenberg Robert. Ravenberg zijn van Sambo. Lucia Holband. Odi goedenavond. Kunt u het een keer over de Kralasniki hebben? Want weet dat men zegt dat deze zang verschijnt als iemand zwanger is, maar heeft het ook een andere betekenis. Ja, zo lees je. Hij waarschijnlijk Aisa. Je verstaan? Zo'n ding. Ja? Dat ik doen, maar ik van mijn takkie solliciteer. Maar Bransis is bij de boskopu en de Odisa, Utsenko, Jimmy Kademoro de. Maar mijn shire, maar bij taku, allemaal Grand Tanya, Rotbang gaat, ik stuur een app morgen voor u. Dankjewel. Ik ga sturen, ja, is goed. Grand Tanya, brada. Bransi sa mi wanta ku alamala grand tang yang ala speak fasi e me jide ko fu no agrani na ala speak fasi de waka kong e me ku kos do fe sa TV a radio a telefoon fu ko acha program a konfon nou wisani grand tang voor de uitleg van drom goed zo sentja kosita ja en de fam taki me ju alamala grani tenana tata ang ala speak fasi me ju alamala de ko fu no agrani na ala speak na saka fasi sami want tegen tide Francis o braso srefori lobu srefi en bribi inu srefi en bribi tap nana tata Grace Kortsorok odi ik droomde dat even grote donkere man mij bruine bier gaf te drinken in een kalabas. Nou sisa zei ja voor bij een blakabiri dan is don de tak bibigis maluko ijimo biri luku me baywang da mga yes don drinken samen dat team do sisa ja respecti grani